may tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Manuti impaw iti OFW nga ama ti apok, Jima anak kaw. 20,000 manan nanang. Ay nawaw! Nagsya atan. Ada ti urayan tayo at 20,000 iti binulan. Wan nga rod nanang, saan tayo amarigatan? Saan tayo aparikot ti kwarta no kastoy lang? Naimbaglagan ata nagpasikog ka iti ex mo anak kaw. Ni nanang mo. Husto laang ti desisyon mo nga agpasikog iti dayjay nga ibander. Nga maid, adda pa kay ranudan mi iti kapsat mo. Manuti ka sa pulan nyo ayan nanang. 5,000 laang anak kaw. Ha? 5,000 para kada kayo. Ay na, agiyaman raklaunay anak kaw. Gumatang kan tumulaangan iti bagas kan pangkusina tayawan. Sobra mo lang day ta akwarta para iti apaw. Wan nanang, saan ang masapol nga ibagayo taamok dagitan? Si kamit ten ti makaamaw. No awan ti mangbagkat iti bagas, ibaon mo ni Frances. Adda iti silid na, nakaturog manan. No siya, mapanak manan iti ayan dagiti kumarek, tamaki ay aya makadakwada. Good morning, Mari Roda. Ay nawaw, nakaragragsak ka ita amaray. Siyempre, adamanan kwartak, Maray. Wow! Sagsasangaribo mo't day tamaray. Impaw iti ama ti apok, Maray. Anya, isugal mo ti kwarta para kumaiti apaw. Wina, tabarang agdubli, Maray. Mangrikap ka kiday, tamapantamanan makiayayam kadagiti kumari ta ijay daya, Maray. Ay nawaw, awan kwartak ita maray. No awan kwartam, pabuludang ka iti sangaribula ang Maray. Ay isanan maray. Makautang ak paikit day. Si kalatan ti mapan. Amangan numaamuan nila kay ko anapanak nakisugal ket apaan nakmanon. Kabutang mo nila kay mo, Maray. Saan mo't day maray? Nga makapakonsensya mo nga main. Iso asikalatan ti mapan. Naimbagkan ka taawan agungot. Ken adda kwartam apagsugal mo. Naawat kon timpaw it mo, Evander, anak kaw. Nasayat mo't no kasta tatang. Anusan nyo taday talahan ti kabala. Amuyo man. At atiputot ko masapul a sustentuak. Ay nawaw, dakilan da ito'y atulong mo kanyak anak kaw. Ayun gayam, naipaw it mo ka din ti para iti apaw. Wan tatang, nalpasan Nasayaat mo't nga ron no kasta, tapno awan maibagbaga ti pamilya ti eksmuken ka. Aywan mo't tatang. Ure kastuyak lang. Amok ti obligasyon ko iti putot ko. Very good no kasta anak kaw. Ure awan kayon kinjema. Agbalin ka responsable nga ama iti anak yaw. Wan tatang. O sige, agpakada akon. Sinaludsod ko lang no naawat yu ti pawit ko. Okay, agan-anad ka di tabalasiw taaw anak kaw. Anya kalakid di mutin aya, Jima. Apay ka din nanang. Itay pengagsangsangit ti anak mo. Apay kanu aya. Naibusan ti gatas na. Ay nawaw, no naibusan, gumatang ka manin Manulaangan tinabati ang kwarta nga impawit ni tatang na. Pangasim nagado ti pampanunutak ita. Makarengreng payla ang matday tang anak mo. No kurang ti 20,000 per month, ibagam ken ibander, tanayunan na ti ipawit na akwarta. Nay, apay akasta ti itsura marikulasa. Saan mutten amay drawing tilangam? Masiksikuраnak nga rod, Maray. Kano nagragsak kay dinapalabas nga aldaw.
Naibus nga rodin ti kwartak. Ay nawaw, di mo ibaga nga impaabak mo iti sugal ti impaw iti ex ni Gemma para kuma iti apaw. Naabak nga agpayso maray. Anya, Ay, masapol nga urayak man ng ti ipaw itdain ton umay abulan. panag ko na kat masapol nga isardeng mo ti panagsugsugal mo, Maray. Apay kuma, kaiso nga rod matiliw-liwak maray. Saan ama iparbeng nga isugal mo ti kwarta para iti apaw, Maray? Ado ti kwarta ni Ibander anya. Amumet nga OFW dayjay. Day tangarod kat, Maray. Nag-abroad tapno adda maited na iti putot na. Sa ita, isugsugal mo laang ti sustentaw nga ited na. Ay madimot at ikasta, Maray. Naimbag ko man mga baka. Saan mat nga raw takanayon ka amaabak? Anya en lotom amasida, Jima. Adda tuyo di tananang. Ay nawaw, tuyo manan. Ano sa nyo pailaan Tawan kwartak ita. Kaano nga gipawit ni Ibander aya? Inton umay alawas pa'y nanang. Ibagam tanayunan na ti ipawit na. Kurang ti 20,000 per month nga itid na. Wen nanang, kasta talaga ti plano. Ibagam apagbalinan nan at 30,000 iti makabulan. Wen nanang, Siguradaw adakkel ti sweldo na dayjay ija abroad. Isu nga agpanayon ka anak ko. kurang ti 20,000 per month nga ipawpawit mo. Nayunang mat Isulang mo't ngamin ti kabalak. Kurang nga rod, amo mat anangin na ti magatgatang ita. Saan ama balin? Tadamot ti datunga paggasgastusak. Di Ibander ka di dayta. Wen nanang. Mudtoy ti cellphone tada kami ti agsarita. Ah, Hello Ibander. Abay ka din, Nana. Tapno ibagakeng ka. Kurang ti 20,000 per month asustintaw. Pagbalinamon at 30,000 per month. Ay nawaw. Abay ako urang. Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot ko, Nana? Nanginangarod ti magatgatang ita. Di ka makaawawat mo. Anya? No kayat mo pa'y amakita ti putot mo. 30,000 per month ti itid mo asustintaw. Anya ti kunam, anak ka? Ulitin man. Imawag damanin kanyak tatang. Urang kano ti 20,000 asustento para iti putot ko. Ay nawaw, kasano akurang? Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot mo? Di kayat da, ket 30,000 per month ti ipawit ko, tatang. Nukasta ti aramidam. Anya ngay mat ti mabati aparakin ka, anak ka? Jak amon, tatang. Kasano nga rudan dayta? Saan mat amabalin nga ipawit mo amin ti matmat gadam? Tadamat ti sabali apaggasgastusam. No saan kong aramidon ti kayat da? Saan da nga ipakita ti putot ko, tatang? Ay, naglukon da kita tataw. Naimbaglangin ta nagsina kayo ken Gemma. Tulungan da kumatatang. Jak amon na niya ti rumpang aramidag. Di ka madanagan, anak ka. Tulungan ka. Numasapol nga agimbestigaak. Aramidag para ken ka. Una yan, 30,000 per month adaw dawatin dakin ka. Sa dino ti papanam, kapsat. Iti ayan da kulasa, kapsat. Makisarita ak. Tadakkel unay ti 30,000 asustento adaw dawatin da iti putot ko. Mano aya ti sigod nga ipawpawit ni Evander, kapsat. 20,000 per month, nga masaan da kontento. Ti kayat da, kat pagbalinin na at 30,000. Madanagan mo tan ti putot ko. Tawan ti mabati para iti bagina. Ay nawaw, dakkel ti sustento nga itid na. Ang pakurangan da pailaang. Kurang kanungamin kapsat. Talaga akurang tasaan laeng met ati putot na ti papapanan ti sustento. Intero a pamilya ni Gemma ti sustentuan ni Evander. Agraman sugal abisyo ti ina ti ex na. Anya? Amom kaday, isugsugal ni Marie Kulasa ti daddo mga ipawpawit ni Evander. Pudno ka diti ibagbagam kapsat. Day ti pudno kabsat. May mayat no ipalis tayo laengan dagiti kasapulan ti ubing, ta isulatan ti itadyaw. Tano kwarta, sa bali met abul sa ti papanan na. Ay, kapsat, di mo ibagbaga asyak ti nagipulong ken ka Ay, Maasyanak laeng ngamin ken Evander. hello anak ka. Kumusta, tatang? Nakasarita yung kadi ida?
Saan ko ida nakasarita? Ngam adda na amuak anak ko. Anya day tatang? Anya tinaamuan nyo? Saan laang mo't gayam at iputot mo ti papapananti kwarta nga ipawpaw itmaw? Anya? Dahita ti pudno anak ko. Talaga nga agkurang. Tamay sa pamilya mo't gayam timang namnama iti sustento nga itid mo. Agraman ti bisyo ti ina ti ex mo. Isumot lagayam. Kitap mo saanan ang maulit anak ko. Ibagam ken Jema, ta ilistana dagiti masapsapul ti anak yaw. Gatas ken diaper, ken aminay, ta ibagak ken manang mo nga agpurchase. Saanan a kwarta ti maited kadakwada. Mayat tinapanunot yaw tatang. Mangted kalaangan iti basit akas anak ko. Tapno adda gastusan da no adda emergency. Anya ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapul ta anak ta. Anya? Manipod ita, saanan a kwarta ti pawit ko? Apay, amom no anya ti kasapulan ti anak mo, ha? Iso nga rut nga ilistam tag-purchase ni Manang. Kwarta latang aminin ti pawit mo. Siyak medden ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 na daw dawatan nyo. Saan mo't nga agad-adal ti anak ta? Unay kamutan, tila ang bagim ti pampanunutan. Saan aga puta dak dito abroad kat ado ti kwarta? Umawag ka inton sumangpet ni nanang. Tada kayo laangan tagsarita. Makapaawan ganas ka. Apay adi mo kaya timangi pawit iti kwarta si ka Evander. Gaputa diyo ang muti agtipid, nana. Ay nawaw, nanginangarod ti magatang ita panawad. Siyak medden tag-desisyon ita, nana. No kasta nga raw, di mo namnamaan a makitang pay ti putot maw. Anya? No di mo kaya timangted iti sustintaw, lipat mo nga da putot maw. Mangtedag iti sustento. Ngam saanan a kwarta, nana. Makaparurod ka? Saanan a kwarta? Tama nga nung sa bali abul sa ti papananti kwarta para kumaiti putot ko. Ada kang kadayta, makabu ka, awan pa'y sirsir bimbay. Oh, para ita puko ta kulasa. Dayta laang, Ado dayta. Good for 1 month. awan na yun na kwarta. Aywan, adda ti 3,000 dito. Ay nawaw, 3,000 laang. Tanda mo ti ginatang mi agatas. Diaper, kanda duma pa'y akasapulan ti aputa. No apay ngamin agim matang kayo pa'y laang, kat imbagami mo't ada kamilatan ti makaamaw. Gaputa diyo amot agtipid. Kaasi ti anak kong agtrabaho iti balasiw tao. Saan analaka ti trabaho na ijay? Responsibilidad na ti mangted iti sustintaw para iti putot na. Wan, amo mi dayta. Ti kada kami laang. Kat agtipid kayo kumamay. Saan akong kumpurmi ti pangigasgastusan wano pang usaran nyo iti kwarta? Di mo ipakpakita ti ubing iti dayjay nga Evander. Wen nanang, Marmarwam dayjay ama naging bubukaw. 3,000 lang agpay so tintin na. Wana, ta isuda mo't ti nag-purchase. Agpakalaing dagita at tao. Kasano ngayon day tananang? Awanan agparikot tayong manan. Awanan ti pakairanudan mi iti kapsat mo. Kurang ti 3,000 agastusin tayo iti makabulan. Ay, mabusurak launay iti dayjay nga Evander. Nay, apayan maray. Wana, tag-groceries kan 3,000 cash laang tinted na. Ay, ikaw maray. Mano aya ti sigod nga itid na kada kayaw? 20,000 iti binulan, maray. Ay, nawaw. Dakil ti 20,000 per month nga itid na para iti putot na, maray. Kurang nga ro dayjay, maray. Sobra dayjay para iti putot na. Agkurang laeng no tinamnamaen nyo kat intero a pamilyayo ti suportaran ni Evander. Anya, No nakontento kayo kuma iti 20,000, nasaya at kumamaray. No apay mat ngamen akayat yu pa'y apagbalinan na at 30,000. Anya ngay mat ti mabati para kenkwana. asino tinakadamagam iti dayta? Nagistoryada kang ka. Saanan anapateg no asino tinangidanon kanyak mare. Agyaman kay latan tauray kaskasano, ket adda ited ni Evander a sustentaw. Saan akas iti dagduma dita? Anya tintiks ni Jima ken ka? Iti mandadak ka no, tatang. Ay dawaw,
Apeng agdemandada. Gaputa kurang kano ti itig ko asustento. Nagturad mo tanda kita tao. Anya nga dati kasayaatan nga ramidon tayo tatang. Urayam nga agdemandada anak ko. Ha? Marmarwam da kita tao. Nagdemandada. Sumango ak. Para makita no saan da ang mapabainan iti kasta nga aramid da. Amangan no. Ang talig ka kanyak anak ko. Inaramid mo ti pagrebengam kas ama. Bayam ida no agdemandada. Para makita no pagpatinggan ti kinatangsit da kita tao. Sa dino ti papa na Mariculasa. Mapanak man iti barangay hall, maray. Ay nawaw, apay ijay? Ada iti mandak, maray. Asino mo't maray? Dayjay nga Evander, Anya? Yan tangay tip-tipi din na mati sustinto nga ititid na. Idi mandaki day. Nananana, agpanunot ka pa'y imbang maray. Di ka agdardara sudos. Kita, ano saan ama ibabain iti kastoy nga aramidag. Apay maray, di ka mabain no maamuan dagiti opisyalis ti barangay tayaw, ti angot ti pamilyayaw. Anya, No agdemanda ka, amangan no mabaliktad kayaw maray. Amangan no maamuan da anag numarti buo a pamilyayo iti sustento nga ipawpaw it ni Evander. Saan aga po ta OFW jay tao, ket agbalin kayo meten nga abusado. Ay nawaw, nagawid kayo met adagos, nanang. ay, Ni, nagunagmet tinday taasan na ayo, nanang. Anya tinagsasaritaan nyo ije barangay hall, aya. sa anak-anapan ijay. Ay nawaw, tinagsaritaan tayo ket idemanda tayo ni Evander, nanang. Nakabutbut ang gayam ti agdimanda anak ko. Apay mat, saan damat akap-kapin ano ni Kapitan? Wana ngam amangan no mabaliktad tayo. Amangan no da tayo ti maibabain. Anya? No agdimanda maamuan da ti angot tayo. Maamuan da nagnumar ti pamilya tayo iti kwarta di Evander. Ay, kasano nga rudan da ita, nanang? Awanan Anusan tayo no manaw kan anya ti itedda. Tinapatag ket ada sustinto ti anak mo. Anusan milatan iti kabsat mo ti agtrabaho. May mayaten day jay ngam ti maibabain ti pamilya tayo. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda kwartam. Di ka mang namnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagi pam at sustento a para iti ubing, ket para laeng iti ubing. Saan ket a para iti intero a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agsaludsod kapay kadagiti padam agardinero no anya ti rumbeng nga iesprem iti mulam anateng lakay. Ay nakaw, amok tiraramide, Lolita. May payatlat tamat no agkonsulta kapay nga umuna lakay. Sapay nangin at ginatang mo nga iesprem, ang mga numasubra am tumanen. Wana tapos siguradong epektibo. Saan mo mabali na bay aklat na mapeste na itimula? Unay kamatay. Kat di ka agungat alakay. Suggestion ko laang matday jay. Makarengreng nga raw. Irwar ko man kahit di tibutas ka ta, grubata ka. Mabit lang ta siya kung timangirwar. Agawa ma.
Di kag buntong-buntog di tatanay. Anya turasan. Agasam manday dyan nga ini-spray nila kay mo itinateng amula na maray. Ay nawaw, apay ka di Marimer na. Lima basak iti garden nyo itay. Kat nasubraan samot maray. Pinalagipak itay agsapa mare. Ngam isupay kit diti makaungat. Sayang ti kwartayo no kas jay maray. Sapay nangina ti chemical ita. Ay, anya ngay nga rod mare. Kat isumat ti ammo nila kay ko. No agsauak, ibaga nang agpakalaingak. Idi na minsan, sinubraan naman ng tiin niya buno na. Ay, jak ammo man kanila kay ko mare. Di na kaya ti masuruan. Lugi kayong tunukas na mare. Masaysayang lang dagiti abono kan chemical. No sobra, saan matla ang amakan ti mula? Da kayon tuman ti mangidiretso kan kwa na mare. Tano siya, awan dengdenggen na. Nakitam ka di ti garden da pare pedreng kan mare Lolita, Juan lakay. Wain bakit? Nasumbaran man ang spray ti kumparik a chemical. Anya nga ro ti aramidaw. Anya kumangay bakit? Ay kat kasaritam Ibagam, adi na sobraan ti chemical nga us-usaran na. Jay kumamat husto laeng Nguraan naktukit din no kasta bakit? Malagip mo tay nasubraan nga abono na iday. Dait na laeng, ang mga panunutan na mat nga agpakalaing ka. Naalam bakit? No agsauak, ang mga nusakitin naman ang tibagak. Naijay pa ya pari pildreng. Ay, kasano nga tadaytan? Iso nga awan mabatbati ti bayad tinatengda. Tama pan amin iti chemical ka nabuno. Ha? Kita ka mayat timod na. Pada sa kakasarita may papan iti day tabanag. Itaimin ko lang. Sa dino tinagapwam pari pindreng, iti garden ko pari Juan. Kasla saan ka pa na makaisam pare? Apay ka day? Kasan umat ngamin pare? Natay lagi ti mula ka natang? Aniya, kat no nag-spray ka kanumat idikalman pare? Ay, naka mo no kasano na pasamak na jay. Ay nawaw, sayang bata pare? Ang mga nusobra ti inyis spray, iso naluto ti mulam. Marurudak ka ni bakat ko pare? Ha? Apay ni bakat mo? Nakaduntumat kami ti pagbagana may papaniti pa nag-spray ti mulak. Iso ti malas pare. Sikakit limot pare. Ni bakit mo pa ilang mati pabasulam? Sino kumapit ti daduma pabasulam? Sumanauntumat ngamin. Pakibiyangan amin nga ramidag. Anya nga ita? Agmamalas kami lakit nga ruran. Asino ka no ti malas nga ibagbaga day tapid ring, Juan lakay? Ni kanong bakit na? Ni Mari Lolita? Ay nawaw. Asino kumapay? Isulang mati amok nga asawa ni Pedring. Anyat na pasama kaya? Naluto ti mula daan nateng bakit? Anya? Kat ni Mari Lolita ti pampabasulan na. Iso kano ti malas. Ay, nagturod mo day tataon. Ni bakit na pa'y ti pabasulin na? Di na siguro manin maaklon asobra ti inyi spray na a chemical. Iso analuto tinateng amula na. Day, tama ti madi nga ugali ti kumpare. Pinatamaam kit di kuman Agrom day tatao. Ipasa na iti sabali at tao ti basol na. Anya a klase ti asawa day taapare pidreng. Ay nawaw, kunak man no agsibog ka itapidring lakay. Nagawid ka matadagos. Awanan, ti masibugan. Kasano nga awan, kat no kais isprim laang mat. Imposible anapis ni amin. Natay da nga road. Ano pa lang ti sibukak ngayon, natay ba't amin na? Anya? Sika ti malas, bakit? Na, tasyak pa'y ti pabasulam? Wala ata kung kontra am amin nga raramidag. Makita mo na itang epekto ti aramid mo. Agmamalas tayo. Ay, unay kan? Naragsak ka mo't siguro na niya. Unay kamatan pidring? Asay numatidang nga maragsakan no kasta tinapasamak.
Di ka managindi ti amo dita, Lolita. Amo ka nabayagan ngay karkararag mo ang mapasamak ti kastoy. Jak amukan ka, Pedreng. Ti ibagam kit day, naluto tamulam, ta sinubra am ti kemikal. Agkape-kape amari Lolita. Agyaman na ka, Marimer na. Ay na, talagang agburburat ti darak iti day ja Pedreng, Mare. Ay namare, no ammom lang timbaga na kinilakay ko itay limabas dito'y balay. Anya man ang timbaga day ja tao, Mare. Si kakano ti malas, mare. Ay talaga, amat ha? Kasano asan amaluto tinatang amula na no sinubra naman ng ti chemical nga inusar na. Ay, ammo pa'y iti asawang, mare. Ipabasol na ken katibasol na mabalin mo't ngamin nga agsaludsod no saan asigurado iti aramiden na. At damot nila kay ko ang mabalin apagsaludsodan na, mare. Agpakalaing tumang ngamin, Mare. No anya ti amuna, iso ti aramiden na. Awan malugi kayo no kasta, mare. Sayang ti kwartayong. Saan kayon sapay mo't anakabayad iti supplier yung? Kat, sa dino man ang ti papanam si Kapidreng. Itayan ni Nanang. Apay, anya ti aramiden mi jay. Anya kumapay. Mapanak bumulot iti kwarta. Manan? Anya nga ron ti maramida kat natayimot nagiti mulak. Nasken nga agmulak manana. Manon ti kwarta na sayang, ngam di ka pa'y malagnakam. Ay nawaw. Anya nga ron ti kayat mo? Saan ako nagmula? Inton ko nagreklamo kan tumanan no awan may gatang iti bagas. Saan akas ti kayat ko asawan? Pagadalam ko manda kita. No saan ka asigurado iti aramidem, agpasuro ka iti padam agardinero, tapno saan amasayang ti kwarta. Amom si Kalulita, talaga nga ginlaing ka. Iso nga agmamalas tayo takasta ka may. Tangiwat mo ti makagapo no apay nga agmalmalas tayo ita. Agsauak mat Saan amabalin nga urayak nga do ti masayang akwarta? Di ta ka man langan. Talaga siguro akas tamon. Anya ti masapul mau, Pedreng, anak kaw. Mabalin ti umutang Nanang. Ay nawaw, anom ti kwarta. Igatang ko iti imulam mi anateng a. Na, agmula kayaw. Saan kayon sapay mo't anak kaapit, anak kaw? Awanan, kapitan mi Nanang. Di mo ibaga at tinakaw damot ti mulayaw. Natay nga ron. Masurunak ngamin iti dayjay alulita. Kompleto man ti istoryam si Kapidreng. Saan ka maawatan? Kastoy ngamin Nanang. Sakbay ang nag-spray ag. Nagado sao ni Lolita. Makarengreng. Hindi nalpas ti spray. Nagdiretso ka nagawin. Hindi agsubli ak iti kabigatan na. Natayon na iti mulak. Anya? Amangan mo't no sinubram ti chemical Ay Nanang. Lalagakit di ang agmalmalas kami. Malas na dyan, Lolita. Anay ko. Uray kayo mo't Nanang. Sipatundak pa ibig. Mabinsan pa'y ngay bagam ti kasta. Saan lang asipat ni maramanam kanya? Katpudno mo't Nanang. Ni Lolita ti magagapo no aping agmalmalas kami. Anya! Kurang mo pa'y! Rinapito mo. Jak magustuhan dagit arum-rumar di tangiwat mo! Anya nga Nanang. Itayak pa nga guruuray. Ang takati may pabulot siya. Agsarita kami pa'y iti asawam. Talkin yung samat ni Lolita nga masyak nga anak yaw. Di ka man dagulit si Kapidreng. No saan da kapabuludan, awanan na. Saan kami na makamula. Awan tom ti kanan may. Kasda ko nakitayag. Agsarita kami pa'y nga umunakin ni bakit mau. Kaanon to Nanang. Numawaya anak ka. Anya nga iti amaw. Ang mga nukurang manen ti istoryam kanyak. Kaya't ko lang ti makasigurada. Anya ngay, ada nabulod mo kaninanang? Awanan ti bibiyang mo.
Katagsaludsudak ata asawa nakot nga rod. Naawan intod na. Anda nga raw maramidam. Adamot basit akwartak dito eh. Ngamjak kaya't amasayang manan. Pangalam kumangay ti kwartam. Naa, tasi kapay lang tinangato ti pride na dita, kalpasan ti inaramid mo. Di ka man sumanao. Namalas lang arudan ti tao. Karkarwan nyo pa mag. No kasta ka lang akanayon, no di mo denggan ti may bagbagakan ka, ay talaga nga agmalas ka pidreng. Asino nga minti nang ibaga asubram ti iisprim a kimikal. Kita man na. Ang mga no umay ni nanang kat kumpurmi man ang tipulpulong mukin kwa na. Da kayo mati lumabas iti paraangan may nanasimang. Mapanak man di tayan dalulita ken pidreng mirna balasang ka. Aywan, kasari tayo dagiti agasawa, nana. Madamag ko man. Amangan kit de no amuyo ti husto a napasamak. Basol matlaang ni pare Pedring, nana. Adda ka di pamanaknak mao mirna. Addaan, nana. Mabiit laang tay pakitakan ka ti pinicturak amula da. Oh, kita day ito, nana. Naluto ti mula daan nateng tanasobraan ti chemical. Jak pa ikit di amu no anya day ta chemical nga inusar ni pare Pedring. Anya? Tidakas ngamin kin ni pare Pedring, di na kaya ti maisuro, nana. Uray agsaludsod to pa'y kat di na maaramid. Ay, isumot lagayam analuto ti mulada. Inton adadakas ama pasamak ni Mari Lolita ti pabasulen na. Ibaga na pa yun nga iso ti makagapo no apay nga agmalmalas da. Ay, talaga nga awan ti manaknakam day taak tao. Adda kayo matgayam nanang. Adaman kayat ko asaludsudan ken ka, Lolita. Anya day tananang. Anya tinapasamak iti mulayo, aya. Naluto kanumat ko na ni Pidreng. Nakitak matlaang tiladawan nga impakita ti karubayaw. Naluto tanasobraan iti chemical nanang. Anya? Imbagak mat nga agpa-advise ni Pedring kadagiti pada na agardinero. Ngam di namat inaramid. Impagarup na siguro ahusto ti ammuna nanang. Basol na magayam ngam nagistorya si Katidakas. Wen tasyak kanu nga rod ti malas nanang. Talaga makagagkanyak day Pidreng. Sa dino ti ayan na, tagsarita kami man. Rimwarmat nanang. Jak amo ano sa dino man ang tinagturungan na. Saan mat nagpakada kanya. No kasta, anda ni nana si Mang itayan nyo, pare Pedring. O pare, natanawa kita saan nagdiretsuak di ti balayaw. Limabas ni nana si Mang dito'y itay, Juan Lakay. Di mo ka din nakita. Ha? Ay, saan mo't bagay? Abangan no idyandar aramida, iswajak nakita. Nagsarita kaming tupay itay. Matanagan ako. Amangan nagpulong man na dyan, Lolita. Saan ba't siguro, pare? No, sakti sika, agpakumbabaak lang sika tinagkamali. Saan kayo nga agmalmalas? Nasobraan lang ti chemical nga inusar mo, isaan naluto ti mulayo. Imposible ya, pare. Posible ang mapasamak na ita. Iswa saan ka sigurado itar aramidem. Agsaludsud ka, karag iti padam agardinero. Iti kasta, matulungan na ka. Saan ka ti asawam ti pabasulem? Nasayat mo't tanagawid kan Pidreng. Ay nawaw, kung naklakit din o nagawid kayo na. Dito ya ka maturaw, tapno makapagsarita ta. May papanitan niya. Planuan tayo anaimbag dagiti rumbang aramidam. Anya? Wan, tama nga nupalpak tumanon ti mulam. Sana nakasapulan na nang. Enton adada ka sa mapasamak, ibagam manan na malas ni bakat ma. Anya klase iti panagpampanunot ti adakan kaya si Kapidreng. Papulutan at ngarunan iti kwarta na nang. Saan nagpaunang ti siguro supplier ko.
Ta sa anak pa yan nakabayad. Iso nga rod nga agsasarita tayaw. Sakbay nga itad ko ti kwarta bulbuludam. Wala. Pagadalam day ta, anak ko. Inton sumarunaw, agdamag ka. Di ka agpakalaeng. Ken numabalen, saan aday ta malas-malas ti sangkay bagam. Nalawag. Wala, nanang. Dumawat kan tumulaang iti pamakawan kinibakit mo. Pagyamanam tauray kasta ka, kat an-anusan na kanibakit mo, pidray nga nakap. No daddo masiguraw. Amang anoin sinanakan. Ay, nawaw! No nailawan anak kamali ka, agpakumbaba ka. Di mo ipasa iti padam a tao ti basol mo. No saan ka sigurado iti aramidam, agpasuro ka, tapno makaadal ka. Kan tapno saan a masayang ti bannog ken kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti konam Gerson, adda papanan nyo iti gayimaw. Adaan nanang, Ay nawaw, sa dinaw. kasarti kasinsin na nubigat, kat mapan kami adwa. Sumurutak kwa na nanang. Kasanungay ti trabaho. Iteks kulatan ni boss, no da kami ni Jananang. May mayat no text, tano ibagak iti personal. Sigurado anagado asaludsuden na dayjay. Adayon samot ti papanan nyo. Medyo lang, mayat nanang. Agmotor kami, tadamot ti motor ti gayem ko. Ay delikado ti kasta. Ninanang mo't, kabisado mi mo't ti kalsada dito lugar tayo. Kaya't kulang mo't ti sumurot iti gayem ko. Tanyat ammo tayo ngay. Amangan no adamot mam amok abalasang iday. Di addan to ti manugang yon. Kano lang idinag-break kayo kin ni Kayla. Nakamubuo na ko nanang. Nagado a babae dita. Itay pa yung isalsala ka, Mimi. Ah? Di ka maawatan, Gerson? No, kailangan ka. Kaya't ko mga itad mo ti cellphone number mo kanyak. Muto iti cellphone mo, tayo save ko ti number ko. Pudno? O kailangan ka? Awan ti agungan? Ay nawaw, imbagak mat kang kaitay asing gilak pay laang. Amangan mo, Jack, amo ka. Awan pagdanagam, ta sa anak akas iti daduma dita, asaan ama kontento iti maysa. Agyaman aklaunay, Mimi. Awan anyaman na. Agawid kayo kadimat lang ita arabi eh. Wen, adamot kiditi. Adati motor ko. Isu ti service mi. No kasta, adagayam motor mo? Ay nawa, siyempre fully paid day dyan ang motor. Mga Gerson na nakaw. Ay nawa. Itay pa'y ati cellphone na ti dumdumugan na. Di na mutin may bate. Ay, addaman siguro katetex nan. Ay nawa. Api akas na ti pa nagkita yung kanyak nanang. Asino ti katetex mo aya? Padaya mo. Di nakmaulbudan na niya. Iti kasta pa nagis-isam mo. Madlaw an na in love ka. Siguro, adda na amamum abalasang itinapanan nyo iti gayim mo. Kinapudno na.
Adda na amok nanang. Mimi, tinagan lang. Kunak to, paikat. Ipasyar ko to dito'y balay nanang. Ay, katuan ano kaya't nalakit day. Awan parikot dita. Katetex mo matgayam day di Gerson, Mimi. Wen friend, Anya ti ibagbaganakan ka ngay. kayat nakano ti agdaton kanyak friend. Ay nawaw, agdaton adagos, kat kaano laang idinagam mo kayo. Wen nga rod, saan ko pa'y nga amo ti pudno akin na tao na. Sa dino nga minan ti pagtrab-trabahuan day, Jay. Mangup opisina kano friend. Ijay, Ijay sentro kano. pudno nga tati bagbagana, no? Di namot siguro maarami ti agulbud kanyak friend. May mayat lata ti makasigurado, friend. Narigat ti agtalak iti estranghero niya. Sa bagay, addamat kit di puntom. Wen, adag dito'y office ita. Saan ka di nga agungot ti boss mo no agsel-cellphone kay ti oras ti trabaho? Nalakalaang mo kasarsaritan ni boss. Anya nga oras amalpas ti trabaho ngay. Alas 5 iti malam. Nga mabalin mo latta ti agtext kanyak no nawaya ka. At da kumapay nga min aramidek. Tulungak ni nanang iti trabaho na. Ayaw na. Mabalin latamat. Agtext kan tulang no saan ka busy. Ay unay kalaki di mutan. Naurnungan ti brief mo, yay banyaw. Awan mo ti bagam nga aglaba ka. Di kay nalaaw nanang. Tadda ti kasarsaritak iti cellphone ko. Ah, Asino day jay? Kwa. Katrabahuak na jay. Brief ko na namat. Kwa. Kasarsarita na dya anak na akatrabahuak. No daramidam, iti pagpeti cellphone ko. Agsarita tantulahangan no saan ka busy. Bye! Nanggag kong adda kasarsarita ni Gerson iti cellphone na kareng. ti babae apagdatdatunan na day jay, tatang. No kasta, agdatdaton man gayaman. Wen. Asino mo day tabalasang? Saan ko pa'y nakita wano nakasarita iti personal. Mimi ka no tinagan na. Naamam mo ti apuyaw ididimar ay da iti kasar ni Janice. Isumot lagayam Bantayan nyo man kit day tatang. Ang mga no adun tumanan ti inuulbud asa una dita. Adamot ang gankwana day taa. Amo namat at kinaagin babak nang. Kan kinaulbud na ti makagapaw no apay nga insina ti ex na. At dakin ko na no aramidin namanan. Makatawon mo't tin nga agdatdato nakin kami, may. Kat? Kaano nga klunan nak, ngay? Ay nawaw. Imbagak mat kang ka idi akayat ko ama-am-am mo ti pamilyam. Kasapulan ka di bay? Wen ta mga numailaw anak ang mga klon kang ka. Kat saan gayam asyak ti kayat da para kan ka. Diyak kayat amasayang ti oras ko. Sa kubay ngayam amu kay ti pamilya. Aklunan na kumapay. Anya? Di ka madanagan. Tanasaya atak mo't a tao. Wen ngam. No aklunan na. Ikarit ngayam amu ka kadagiti dadakkel ko. Ngam, masapul nga urayan ti day off ko. Amumot amang opisina ak. Siguradwom laang apunot ibagbagam kanya. Kaya't ka di asawan deta nga aklunan na kam. Wanan Yes! Yes! Ay na, agyaman na klaunay, Mimi. Di ka madanagan. Saan ka nga agrigat? No siyak ti masawam. Ngamin, adain kalik a kinabak nang itinalawa adagami. Anya? Inaklon mo. Kat saan nakapay nga inyam-am mo kadagiti datakkel na. Iyam amunak to no day off na, friend. Ay nawaw, nagtalag ka dagos kan Gerson. Kasta siguro no napatag kang katimay sa atao. Sapay la ko matay sumot kan ti pakiasawam, friend. Sapay la kumaa. Kabayatan ti panagsarita kan panagkadwami, kat mariknak anasaya at atao ni Gerson. Okay. Si kamot kit di ti makidan na kan kwa na no bilang lang. Apay akastamat tan ti ibagbagam kanyak, friend? Si kakit di mat. Awan ti kayat ko asawon, friend. Mala, agmerienda takit din. No kasta, yawid mo tinubyam dito'y balay apaw. Una pong,
Nasaya sa ano kasta. Tapno movie mo, kinanang mo. Nanang, umasidag ka man ba, itaada na patig nga ibagak kada kayo kan apong. Anya ti bagam, aya. Basta umasidag kayo, tatalagaan na patig tibagak. Sana mabaling nga agkamali kayo no kasarita yun ni Mimi. Anya aya tinapatag ngay bagam. Dumngag kaya na yung bag-apong. Nanang, ay baga mo, nanyaman data. No umay ni Mimi dito'y balay, kat salod-sudin na nupod no amang opisina ak. Wanti isong batyo kan kwa na ah. Ay nawaw, saan kamot amang opisina apok? Wen nga rod anak ko. Apay nga ibagami amang opisina ka ket construction worker ka mag. Iso nga ron timbagak at trabaho kan kwa na. Anya, pagulbudin na kami pa'y kan apong mau. Basta aramidin nyo latano anya timbagak. At dapay may sa, no salud-sudin na nupod no nga daing kalik akinabak ng itinalawa at agatayo. Wanti isong batyo ah, nalawag ka day apong, nanang. Ah, Daya mo ingkalim. Awan mo't nalawa adaga tayo, apaw. No kayat yu ama ka asawa ak. Aramidin yu latan ti imbagak. Dinak ibabain itinubyak. Dumngag ka na imbag, tanapatag ti bagakan ka, friend. Anya tinapatag nga ibagam, friend. Nasaong kanyak amang opisina ni Gerson a boyfriend mo. Saan ka di? Isumot ti nasa una kanyak. Ulbud day di lalaki. Ay nawaw, kasano ko maanagbalin nga ulbud tinobyo? Am mo matgayam ti may sa agayam ko tinobyong. Construction worker ka no, may saan amang opisina? Anya? Day tatipod no, friend. No kasta, manangal lilaw gayam de alalaki? Agin babak nang laang gayam? Amwam no anya ti sungbat di saludsod mo, friend. Adda ko makayat ko amaamuan apong. Anya day tay? Pudno ka di amang opisina ni Gerson? Ay, ladingitag. Ngam saan apod no, tinasauna kin ka. No kasta, pudno tinaibagan ni Ruth kanyak a construction worker ni Gerson? Wen, day tatipod no. Isumot lagayam akas jeti ramay na. Adakan ka no maaklon mo ti apaw. Amumutan tipod no. At dapay kayat ko amaamuan apong. Pudno ka di nga adain kali na akinabak ng itinalawa adagayo? Saan mo't lang apod no day ta apaw? Ay nawaw, manangal lilaw matgayam ti apuyo. ala umunday to Diyos, tag merienda tayo. Mabitlang nanang. Apay. Timbagak kada kayo ah. Anya day jay, aya. Nagpraktis kayo mat kinapong itay bigat. Di may papan iti trabahom kan kinabak nang nga inkalem. O nanang, di na ko maibabayin iti sangwanan ni Mimi. Okay. Sigurado nyo lang, tanog kang mali kayo, awanin. Ang mga no saan ako na makaasawa. Awan to tinamlamaan yung apo kanyak no bilang pantag kang mali kayo. Apayakas jay nanang. Ti anya anak ka. Saan mo tinamakasarita itinasaya at ni Mimi itay intulod ko? Ay nawaw. Diya ka mo anak ko. Nanang, agbudno kayo man kanyak. Imbaga yung samot ti pudno kenkwana. Ay awan amok dita. Apay nga rin akas dyan? Kasla awanak laangin kenkwana. Saan mo takas dyan asigod ni Mimi ah? Day, adda umawawag ka. Ni Mimi siguro day ta. Ha, isong agbayso nanang. Song batak pa'y tawag na. Ituloy tayong tutag sarita kalpasan ti panagsarita mi. Hello, Mimi? Agbreak tan, Gerson. Anya? Agwin na swastan ko nak. Saan akas kang katikayat ko? Ni, apay akas tamot ti ibagbagam kanyak, Mimi. Awan amok abasol ko kan ka. Ulbud ka launay? Inuulbud mat gayam dagit imbagbagam kanya. No kasta? Ammo kunti kinapudno. Saan na kun na maulbudan ita? Manangal lilaw? Mimi! Mimi! Awanin. Inidap nan ti cellphone na. Nalpas kan, Gerson. Hay, awanan friend. In break ko ni Gerson. Anya? Diyak kaya ti ulbud kan manangal lilaw, friend. No kasta, pudno tinaibagada kanya. Wun, friend. Saan apudno amang opisina? Kan awan tinalawa adagada.
Nagturod pa'y amang ibaga kanyak, asa anak kanong agrigat no iso ti pakiasawaak. Taaddain kali na akinabaknang, tagayam, nalaing-laang agulbud. Awan matdakas na no ibaga na ti pudno. Day tangarod, sa anak met arupat kwarta. Nadismaya aklaang, tanaaramid na tinagulbud kanyak. Napaklan nga ulbud. Kasanungay no agasawa kami. Ang mga nuul-ulbudan naktukit di. Ay, makapadismayamot nga agpaiso no kasta ti lalaki, friend. Bed of roses. Ay na, Gerson aya. Anda kayo magkam dito, nanang. Ti panagin inom mumutan tin into na ram. Makalawas na kasta. Basol yung matlang, nanang. Basol niya! Ay na anak ko, inaramid mila ang kanapong mo no anya ti ammo mi apagsayata. Di ba kayo kitde? Di yung kaya't ang makaasawak. Ti kada kami laeng kat saan amasapol nga agulbud ka. Kasano ama-am-am mom tinaikari para ken ka no agulbud ka. Awan madismaya laeng dagiti babalasan ken ka. No sanak ang makaasawa, nanang. Dito iti tandaan nyo kan apo nga. Basol nyo at wala ito'y. No inaramid nyo kumatimbagak. Awang kumati parikot ita. Ay, maturog ka kit din. Nabartekan. Di mo amo tilaw-lawatem. Ayan na apong. At day ti silid na, nakaturugan. Ringan nyo man tag. One-on-one kami. Inuman mo ito'y arak nga nyawid ko. Ay, pangaasim. Di mo disturbon ni apong mo. Maturog ka kit di mo ten. Apong! Woo! Apong! Mariing kayo di tatag siya tayo. Ay, agsarden kan. Nakalalaaw ka, katrabing. Kasarita man ti apom no makariing tatag. Apay, anya man ang tinaramid na. Data ti pagpabasulan na no apay anak break ni Mimikan Kuana. Ay, una yan ti apok aya. Kasaritam man tatang, ipalawag mo ti amin kan Kuana, tabarang malawlawagan ti panunot na. Kasaritak no makarieng. Agyaman akuna ay tatang, No apay nga may nakaykayat na nga al-alilawan. Dagiti babalasa nga pagdatdatunan na. Imbes nga ibaga na ti pudno a kinatao na. ay jak mo iti apo ko yu tatang, sabali ti kapanunutan na. Kumusta ti Reknam, apo? Agsaludsod kayo pa ilang matapong. Amoy lang arudan, heartbroken na tao. Amaw, mapaw. Saan mo't ngamin adakas? No ibagam ti pudno, kadagiti babalasang apagdatdatunam. No apay ngamin ngay bagayo ti pudno ken mimia. Imbrik nakit din. Apo, saan mi akayat ken nanang mo ti agulbog? Kasanaw, no agulbog kami ket mamuan tumot laeng ni mimi ti pudno. Di may raman kami ken nanang mo. Madaksan kami maet. Kasano nga rudan ang makasawa kano kastoy lang nga pong. Nadamanan ti pagdatunam. Ibagam ti pudno kadakwada po. Di ka agul-ulbog. Ta makapadismaya mo laeng nga men. No ulbog. Wano man nga lilaw ti lalaki. Apong, laglagi pa. Nga dadag iti babae. Asan akwarta tikit kita anda. No di kat ti ugali ti may sa alalaki. Ipadas mo manan ti agdataon. Ng pangaasim, tadi kan agul-ulbod, wang. Nakababayin mo't ngamin no ibaga a construction worker lang apong. No pagayatan ti Diyos. Adanto apo. Adanto ma'am-amom. Kay babae akap-kap na kam. Basta ramidem laang ti maiparbang, apo. Ay, nawaw! Di ka agulbud tapno maakseptar da ka. No damo, mabalin ang nasaya at ti ibunga na. Ngamlaglagi pam kuma, nga amin abanag kat adda pagpatinggaan na. Isu ati kasayaatan nga aramidam, agbalin ka anapudno iti bagim, kan iti padam a tao.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.